profilu te debil. Hakerčine jedne. A jebat će ti mamu. Isis! Jebe ti mamu u pičku bre. Stepčeno raspava. Zakacim vas malo sada. Zamislite vi lika koji se zove lak za nokte, brate. Lak za nokte. Znači, lak za nokte. Ne dobro jebote, lak. Idioti! Šu pičku materinu, pika! Jebem li ti mamu? Pičku da ti jebem više. Mi dave pe. Idite be, ajde. Šta se ti smiješ? Što nema bolja reposte od mene, mamicu mu jebem. Ej, skloni mi se strah. To sam namjerno uradio. Jebem li ti teški tangice? Jer je ti Jo, ja, jo. Znači oni long